Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di videoku kali ini aku mau buat video unboxing sesuatu. So pasti kalian penasaran dong aku unboxing apa. So ya langsung aja, let's get started. Nih guys, aku mau unboxing ini dan ini. Guys, kalau kalian nggak tahu, ini adalah lampu belajar. Untuk belajar bisa, dan aku butuh buat nge-spam juga bisa. Buat nge-spam malam ini harganya 90.000. Ini aku belinya pakai uang tabungan aku sendiri ya. Dan yang ini itu yang kayak begini loh guys. Contohnya yang bisa goyang ini gitu. Ini tuh harganya 12.000. So kita buka dari yang ini dibuka. Nih guys, ada casannya. Dan ini dia lampunya. Tuh, bagus guys. Lampunya ini bisa dicas. Nih cas buat ke lampunya yang pakai ini guys. Dan ini buat colokinnya, ini buat on off nya. Kita aku cerita aku batas sih yang bener aja cuma segini. Ini guys, saking takutnya guys tadi aku. Ini guys, ini aku mau pencet on dipencet, kita langsung pencet on off yang ininya. Ini sih cuma satu warna aja ya, tuh cuma satu warna. Ini kalau di ke posisi siang ya, jadi kurang cahaya itu kurang bagus gitu. Jadi kalau misalnya di dalam itu bagus banget guys. Oke, aku sih sumpah takut patah ini, sumpah beneran. Aku matiin aja. Jadi dan tinggal yang ini harganya 12.000. botak, pala botak. Dan ini juga ada double tipnya buat dipasang di mana aja. Tuh guys, tuh ini kita pasang gitu. Tuh nyala, kalau ditepuk itu nyala guys, yang di dalamnya itu nyala lah. Kalau ditepuk tuh nyala guys. Oke. Jadi ini tuh pasangnya dan ditempelnya itu di kaki ya guys, mau ditempel di mana aja. Dan ini emoticonnya kayak gini, emojinya lucu banget ya guys. Kalau yang misalnya kayak tersenyum kayak tersenyum ada lope-lopenya lah, pemalu lah, aku kayak nggak begitu suka. Aku tuh paling suka tuh yang ini dan yang di atas yang ini loh. Dan yang ini juga aku suka. Udah, skip aja. Ini bisa ditempel di mana aja guys, di mobil, di motor, di meja belajar, atau di meja belajar. Atau di sini juga bisa guys. Tapi melekat sekali di luar ini. So guys, segitu dulu video dari aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. So bye guys, thank you for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you in the next video.